एवरीवन, मैं हूं आमिर मिर्जा। वेलकम बैक टू दिस चैनल इल्म फॉर यू। दोस्तों, इससे पहले भी हमने एक लेसन में 100 ऐसे अल्फाज पढ़े हैं जो अहमियत के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट थे और रोज़ाना की बातचीत में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। आज के लेसन में भी हम 100 ऐसे अल्फाज पढ़ेंगे जो रोज़ाना कन्वर्सेशन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। सबसे पहले हमारा लफ्ज़ है खुफिया, सीक्रेट, geheim। डच में इसको कहते हैं geheim। हर बार, एवरी टाइम, jedes Mal, jedes Mal। राय, किसी चीज में, किसी काम में राय देना, ओपिनियन। die Meinung, die Meinung। फैशन, फैशन इंग्लिश में भी फैशन और उर्दू में भी फैशन ही हम बोलते हैं। die Mode, die Mode। घबरा जाना, नर्वस जिसको कहते हैं, nervös, nervös। मुखालफत, किसी चीज की, किसी राय की मुखालफत करना, अपोजिशन जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। दी ऑपोजिशन, दी ऑपोजिशन। यकीन दिलाना, टू अश्योर। फिजिशियन, फिजिशियन, फिजिशियन इसको ऐसे बोलेंगे। मुकम्मल, कंप्लीट। फुल स्टैंडिश, फुल स्टैंडिश। मुस्तकबिल, फ्यूचर। दी Zukunft, दी Zukunft। वादा करना, to promise। versprechen, versprechen। तलब करना, to demand। verlangen, verlangen। दावा करना, to file a suit। verklagen, verklagen। मवाजना करना, किसी दो चीजों का कंपैरिजन करना। der Vergleich, der Vergleich। मुत्तफिक होना, अरेंज, या टू एग्री भी कहते हैं, या अरेंज करना। vereinbaren, vereinbaren। किस्त, इंस्टॉलमेंट। die Raten, die Raten। मुदई, plaintiff। der Kläger, der Kläger। खरीदार, buyer। der Käufer, der Käufer। ताजर, businessman। der Geschäftsmann, der Geschäftsmann। मुआयना, investigation, investigation। die Untersuchung, die Untersuchung। बेकसूर, innocence। die Unschuld, die Unschuld। अवामुन नास के लिए, फॉर पब्लिक। ऑफेंटलिश, यानी यहां अगर कोई नोटिस वगैरह कहीं आप पढ़ते हैं, कहीं लगा हुआ है किसी दफ्तर में, तो वो उसके ऊपर लिखा होता है ऑफेंटलिश, ये आम पब्लिक के लिए है। पछतावा, टू रिग्रेट। ब्रॉइन, ब्रॉइन। बुलाना, टू कॉल अपॉन। aufrufen, aufrufen। अजाफी, एडिशनल। zusätzlich, zusätzlich। वापस देना, to give back। zurückgeben, zurückgeben। वक्त, time। die Zeit, die Zeit। जगह, place। der Ort, der Ort। वाकया, occurrence। das Geschehen, das Geschehen। फिर है हमारे पास लफ्ज मिलना, the visit, यानी किसी को मिलने के लिए जाना, तो उसको जर्मन में यहां कहते हैं der Besuch, der Besuch। मुकम्मल, कंप्लीट। foolish, foolish। मुजरिम,
क्रिमिनल जो होता है der Verbrecher, der Verbrecher, हर जगह, everywhere, überall, überall, सीट बेल्ट बांधना, buckle up, anschnallen, जब आप गाड़ी में बैठते हैं तो सीट बेल्ट लगाते हैं, उसको जर्मन जुबान में कहते हैं anschnallen करना, anschnallen, शूट करना, to shoot, schießen, schießen, इत्तला, notice, die Mitteilung, die Mitteilung, पुलिस मुलाजिम, जो आदमी पुलिस में काम करता है उसको पुलिस मुलाजिम कहते हैं, policeman, der Polizist, der Polizist, दबाव, pressure, der Druck, der Druck, ये प्रेशर यहाँ इस जबान में इस्तेमाल होता है ड्रुक कि किसी को दबाव में लाना, किसी के ऊपर दबाव डालना, प्रेशर डालना जिसको हम कहते हैं, der Druck, खिदमत करना, to serve, dienen, dienen, गवाह, witness, der Zeuge, der Zeuge, टेंट, ये देखें उर्दू में भी टेंट ही लिखा हुआ है, इंग्लिश में टेंट ही पढ़ते हैं, das Zelt, das Zelt, जुर्माना, सेंटेंस, die Strafe, die Strafe, कैद खाना, das Gefängnis, prison जो होती है, das Gefängnis, सबूत, to prove, der Beweis, der Beweis, ख्वाहिश, विश या डिजायर जो है, der Wunsch, der Wunsch, खुश आमदीद, वेलकम, willkommen, willkommen, कनेक्शन या ताल्लुक, कनेक्शन, देखें उर्दू में भी हम कहते हैं या ताल्लुक, कनेक्शन, इंग्लिश में कनेक्शन ही है, die Verbindung, die Verbindung, रात का क़याम, ओवरनाइट स्टेज होता है, die Übernachtung, die Übernachtung, किसी होटल में किसी जगह पर जो आप रात को ठहरते हैं उसको ये कहते हैं Übernachtung, die Übernachtung, फिर हमारे पास लफ्ज है साहिल, बीच, der Strand, der Strand, मोटरवे, जैसे उर्दू में भी लिखा हुआ है मोटरवे, इंग्लिश में मोटरवे ही कहते हैं, die Autobahn, die Autobahn, तारीख, हिस्ट्री, die Geschichte, die Geschichte, इसी तरह just like, ebenso, ebenso, भी, also, ebenfalls, ebenfalls, अंदाजा, probably, probably, wahrscheinlich, डोच में कहेंगे wahrscheinlich, क्यास आराई, assumption, die Vermutung, die Vermutung, माजी, past, die Vergangenheit, die Vergangenheit, तवक्कुआत, expectations, die Erwartung, die Erwartung, शय, think, das Dinge, das Dinge, हुक्म, order, Befehl, Befehl, जानबूझकर, intention, die Absicht, जानबूझकर intentionally भी कहते हैं, absichtlich भी कहते हैं, die Absicht, माशरा, society, die Gesellschaft, die Gesellschaft, कायद, guide, der Führer, der Führer, आराम करना, to rest, ausruhen, ausruhen, खुशगवार, pleasant, angenehm, angenehm, मजीद, further, weiter,
weiter, بے شک, of course, selbstverständlich, selbstverständlich, تفریح, excursion, Ausflug, Ausflug, عجیب, odd, komisch, komisch, گھڑی ساز, واچ میکر جو ہوتا ہے, der Uhrmacher, der Uhrmacher, جج, der Richter, der Richter, وکیل, lawyer, der Rechtsanwalt, der Rechtsanwalt, رنگ ساز, painter, der Maler, der Maler, حجام, hairdresser, der Friseur, der Friseur, photographer, photographer, der photograph, der photograph, بجلی ٹھیک کرنے والا, بجلی ٹھیک کرنے والا, یہاں بجلی والا ہم نے لکھ دیا ہے. الیکٹریشین جو ہوتا ہے, der Elektriker, der Elektriker, بیکری والا, بیکر جو ہوتا ہے, der Bäcker, der Bäcker, کیمسٹ, کیمسٹ جو ہوتا ہے, der Apotheker, der Apotheker, اپوٹیکے کہتے ہیں جو میڈیکل سٹور ہوتا ہے, اور وہاں جو کام کرتا ہے اس کو کہتے ہیں اپوٹیکا. ضائع کرنا, ٹو ڈراپ, verlieren, verlieren, خود, myself, selbst, selbst, اخلاقی, moral جو ہوتا ہے, moralisch, moralisch, ٹائی, die Krawatte, die Krawatte, بلا شبہ, doubtless, zweifellos, zweifellos, آگے نکلنا, to overtake, überholen, überholen, جیتنے والا, winner, winner جو ہوتا ہے, der Sieger, der Sieger, ٹیم, die Mannschaft, die Mannschaft, تالی بجانا, ٹو کلیپ, کلاچن, کیا کہتے ہیں جرمن میں, کلاچن, بالکل, ایگزیکٹ, genau, genau, ایک لمحہ کے لیے, مومنٹ, der Augenblick, der Augenblick, سائنس, یہ ایک مضمون جو ہوتا ہے, سبجیکٹ جو ہوتا ہے, سائنس جو پڑھتے ہیں ہم اس کو سائنس, die Wissenschaft, die Wissenschaft, پہلا نام, فرسٹ نیم, der Vorname, der Vorname, فیملی نیم, لاسٹ نیم, Nachname, Nachname, متجسس, curious, neugierig, neugierig, جس کو نئی نئی چیزوں کی تلاش ہوتی ہے, جو ہر نئی چیز میں دلچسپی لیتا ہے آدمی, یا بچہ بھی, یا کوئی بھی اسٹوڈنٹ یا آدمی بھی, تو اس کو کہتے ہیں نوئے گیرش ہے, یہ بہت, نوئے گیرش, انوکھا, اسٹرینج, زیلٹزم, زیلٹزم, جاندار, الائیو, لیبینڈش, لیبینڈش, استقبالیہ, ریسیپشن, دیا ایمفنگ, دیا ایمفنگ. اگلا لفظ ہے القاب. القاب ہوتا ہے سیلوٹیشن. سیلوٹیشن کیا ہے, دی انریڈے, جیسے ہم کوئی لیٹر شروع کرتے ہیں یا خط لکھتے ہیں تو اس کے اوپر لکھتے ہیں نا کہ یہ آدمی ہے, ڈیئر سر یا ڈیئر لیڈی, تو ریسپیکٹڈ لیڈی یا ریسپیکٹڈ سر لکھتے ہیں, تو اس کو کہتے ہیں انریڈے, دی انریڈے. اتفاق, چانس, فلوک, سوفال, سوفال. پھر ہے کھانا پینا, فوڈ اینڈ ڈرنک, دی فیفلیگونگ, دی فیفلیگونگ. جب آپ کسی ہوٹل میں جاتے ہیں, کسی گیسٹ ہاؤس میں جاتے ہیں,
تو اس کے لیے ہوتا ہے کہ کمرے کے علاوہ جو آپ کے کھانے پینے کا جو خرچہ ہوگا وہ اس کی کاسٹ کیا ہوگی، تو اس کو کہتے ہیں فیفلیگونگ. حاصل کرنا، ٹو ریسیو، erhalten، erhalten. پھر ہے ٹوکری، بکٹ، دیا آئما، دیا آئما. گول دائرہ، راؤنڈ اباؤٹ، جو سڑک کے درمیان بنا ہوتا ہے ٹریفک کے لیے، دیا کرائزل، دیا کرائزل. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن. امید ہے آپ نے کافی کچھ لرن کیا ہوگا. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اگر آپ نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.